Kars'ta AK Parti il ve ilçe teşkilatları tarafından yürütülen tek aday ve tek listeyle gerçekleştirilen kongre çalışmalarına Akyaka, Digor, Susuz, Arpaçay ve Sarıkamış ilçelerinin ardından bugün de Merkez ilçe 5. olan kongresiyle devam etti. İl Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü salonunda gerçekleştirilen kongreye İl Başkanı Ali Şakir Yurdakoş, AK Parti Kars Milletvekilleri Ahmet Arslan ve Yunus Kılıç'ın yanı sıra AK Parti Kars eski milletvekilleri Selahattin Beyri Bey, Zeki Karabayır, Mahmut Esat Güven, İl Eski Başkanı Ensar Erdoğdu, ilçe belediye başkanları, ilçe başkanları ve teşkilat mensupları katıldı. Kongrede AK Parti Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Teşkilat Başkanı Süleyman Soylu ve bakanların gönderdikleri telgraflarda okundu. Divanın oluşturulmasının ardından İl Başkanı Ali Şakir Yurdakoş açılış konuşmasını yaparak şunları söyledi. 5 ilçe kongremizde olduğu gibi Merkez ilçe kongremizin de büyük bir coşku, birlik, beraberlik ve kardeşlik havasında geçmesini, aynı zamanda bu kongrenin büyük AK Parti geleneğine uygun olarak şehrimize ve ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Değerli arkadaşlar. Kongrede tek aday olan Merkez İlçe Başkanı Yusuf Kaya bir konuşma gerçekleştirdi. Beni bu göreve layık görüp, teveccüh gösterip, tavsiye ve desteklerini esirgemeyen büyüklerime, benimle beraber bugüne kadar görev alan yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarıma, seçimlerde görev alıp Merkez İlçe Teşkilatı'na yardımcı olan bütün kardeşlerime, AK Parti ailesine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İçerisinde atama ile göreve gelen Merkez İlçe Teşkilatı olarak Kars'ın siyasetinde çok büyük sorumluluk aldık. 30 Mart'ta talihsiz geçirdiğimiz belediye başkanı seçimlerinden ders çıkararak çok çalıştık. 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 2011 genel seçimleri üzerinde oy alarak Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanı olarak köşke gönderdik. Amacımız hükümetimizin 2 yıldır sürdürdüğü çözüm sürecini bizler de teşkilat olarak sonuna kadar destekliyoruz ve önemsiyoruz. Ardından AK Parti Kars milletvekilleri Ahmet Arslan ve Yunus Kılıç birer konuşma yaptı. Çok büyük bir teşkilat yapısına sahip olan AK Parti ailesi bunu kurulduğu günden beri bu ülkede herkesin örnek alabileceği bir güzellikte, bir şefkat ortamında, bir kardeşlik ortamında yapmayı ülkeye de açıkçası siyasetine öğretecek bir şekilde bir alan açtı. AK Parti'nin seçim süreçleri, kongre süreçleri hep birbirine destek, heyecan, ben de bir şeyler katabilirim arzusunda olan insanların bu aileye özellikle bir yerlerde görev almak suretiyle daha fazla destek verme arzularıyla heyecanlanan ama seçim günlerine yaklaşıldığı zaman da herkes teşkilata katkı yapacak olgunluk içerisinde AK Parti'nin gücünü, kudretini pekiştirecek bir biçimde buraya kongre salonlarına gelirler. O huzur içerisinde, birbirine sevgi, saygı içerisinde seçimleri yaparlar ve sonra da kendi seçtiklerine sahip çıktıkları süreçler olur. Yani bizim kongrelerimiz aslında Türk siyasi tarihine örnek teşkil edecek kongreler oluyor. Bakın 12 yıllık geçmişimizde 5 defa olağan kongre yapmışız arkadaşlar. Şimdi bu şunu gösteriyor. Biz bu süreçleri çok iyi işletiyoruz ve bu süreçlerden sonra ortaya çıkanlara da kendi oy verdiklerimize, seçtiklerimize de saygı gösteriyoruz ve arkalarında duruyoruz. Hep olağan devam ediyor. Olağanüstü olmuyor bizim kongrelerimiz. AK Parti bir dava partisi. Kesinlikle kişilerin partisi değil. Kişiler bu davaya hizmetkar olmak adına doğal liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi halkın hizmetinde olmak, halkın hizmetkarı olmak için bu davanın bugünlük neferleri ama bu davanın geçmişte neferleri vardı. Tam 1000 yıl önce bu coğrafyaya gelmiş Hasan Harekani Hazretlerinin davasıdır bizim sürdürdüğümüz. 1,5 milyon şehit ecdadı, çok değil 50 kilometre mesafede
Sarıkamış'ta tam 100 yıl önce dolmak pahasına bize iyi bir miras bırakmak için gözlerini kırpmadan şehit olan 100 binleri, 90 binleri hepsini saygıyla, rahmetle, minnetle anıyoruz ve dua ediyoruz. İşte diyoruz ki bu dava 1000 yıllık bir davadır Hasan Harakani Hazretleri ile. Bu dava 950 yıllık bir davadır Sultan Alparslan'ın tam da 950 yıl önce 1064'te anneye gelmesiyle başlayan bir davadır. Bu dava 100 sene önce gözünü kırpmadan şehit olan ecdadın davasıdır. Bu davayı gütmek, bu davayı sürdürmek bugün bizlere kalmışsa inşallah biz yarın çocuklarımıza, torunlarımıza emanet edeceğiz. O yüzden 3 yıl önceki kurucularını 3 Kasım 2002'den beri hizmetkarı olan milletvekili abilerimizi, teşkilattaki abilerimizi, ilçedeki abilerimizi alkışlıyoruz. Sizden bir alkış istiyorum.